Puiliano chini kok TV nai tunai joto khapang daw hotai bok suno haina hai chini kok TV ni kok tuma joto lam sugo ang tongonang logi rakes phai tabo kok tuma sukruboi kok tuma rok kha Mia lai thangnai salmarini hor aichuk krani jorao takho Ajit Devbarmano boi buthanai rok sabo hne rutugui kareui manyangui tongmani pheba paithago rutugui kareui mankha takho Ajit Devbarmano sabo butha bini nukhungo bono sabo buthari klang pheba sarai koktmo saiman kha tabo bihik busai hamjagei khalai kaijaglai busa butei engei nukhung gisti khai tomani jorawono nukhung khawai tomani jorawono kechang nukhung khalai busa butei no pori riwoi naithok nukhung khawai tomani o jorao pheba takho Ajit Devbarma hingke busa sarina bagai bihik no sarina bagai hosani muktri khayei bo night duty eba bo NIT college bo security guard tongoi tongmani pheba o jorao takho Ajit Devbarman bihik bukhuk Rita Devbarma bini chasmai tongmani chilano bini sak motok haminan bagai bo bini chasmai tongma chilano ringei bo nogon harmani paithago nogo chalai nanglai engei phomani jorawono hor achokaran jorao bokhrogo mukur bai togoi eba rod bai togoi bono butharka takho Ajit Devbarmano sabo butharka takho Ajit Devbarman bihik bukhuk Rita Devbarma tai Rita Devbarmani chasmai tongma chila takho Bishal Devbarma borok kneikhe buthari paikha takho Ajit Devbarmano knei khino noglai hamjaglai khalai kaijaglai mani thok motom khomala motom motor naithok thoblai kopalo sindul phulai knei khino changani mathia kupur kani lai haikino lukurongni bus kango khe borok knei kaijaglai mani pheba paithago takho Ajit Devbarman bihik bukhuk Rita Devbarma busai bai tho sawo ung tongibo bini sak motok hamya bini sak motok belaikino bari ni bagai bo alka chalabai chasmai tongoi Rita Devbarma tini bini busai Ajit Devbarma no bono boi butharka bini chasmai tongna chalabai knei khayei o chasmai tongnai chalabai borok knei butharmani karon ongkha busai tongkha hingke borok sujog khlai chasmai ma tongya sak motok hamrui manya busai tongkha hingke busai manjaknai olokhe walai solai engnai abon saino buthari pema sawo hingkai jeng tebo knei khai tongthogo jeng nungbai kaijagai mano amo haiwan suglai no borok tini busai Ajit Devbarma buthar kana hinai kha khlai kha lukurok Piaba te kaisa wansuktai khapang da hotai bohuk song baksa buri rok hingke busai bai tongna mojong phamsi ma tongya busai bai kaglai thango arobo bongni dukho te kaisa dukho busai lama rogo bagi sedeng thiyo abo bo kaisa dukho baksa hingke tongna mosong ma tongya phiaba tini takho Ajit Devbarman bihik bukhuk Rita Devbarma khe busai asuk samong kaham tangoi tongmani NIT college bo tini security guard tongoi bihik busano bo kanmung chumung riwoi samung numung riwoi bial krikhai tontoni mani pheba o jorawono bini kubuni chasmai tongma chalabai bo sujokhai ma tongyani bagai bo tini busaino buthari pai rikha paithago Jirenia thanani police thangui rombukha borokno paithago gosika angno butharo ani busaino ani logi tongo Bishal Devbarma hinai sawi khnarikha hinai saimankha koktman bisingtei tai busajak koikha ani babuno je buthanaino phasi ma dinai hinai bo tini koikha hapangni thani eba tai justice hanka police ni thani naitonde chini kok TV bisingtei o mangplino No buthanai jen babanu buthanai rogono haji wadai Binu bung tamo. Ini bung tadi. Binu besaro besar macam binu besar tong aja mana. Buru bahaya ke tong nai bung tong ubay nai binu. Lagi buru macam sa. Aga binu bay. Tahu sih zarte khorab busuk ram jaka. Tahu sela kaisa na buru soliman sela. Tahu selana simda pasti wadarsan na. Guri boh hakin keren yang dong. Binu besar sen maya guri hamda di kaja lagi buru tay bung tong guri lagi nai thak. Buru deh mau haji kanya ni wan tong maya sebab.
Kena rok tabuk jerai na PSO pay tamu mang ka polis ni bukti tamu. Borok sa usuno norok ka usuno sa borok khangga sing khaimane samu thau. Kena rok polis rong no busuk ti bisas kai. Busuk bo na asa sei man. Borok obo hage khage hangga sini bela kan janai borok je ko saba haino sunggo bo hage nayo. Borok phasi mutung hlai. Saksa dorko borok saya ko. Nor ni khau le bo hai mak polis rong bad de no khau bo hai. Sungko to iko borok obo hage samu khai nang wan so bote saja ko to khana saja ko so. Borok phasi nang tung borok kono yo. হাজিনি ওই কি যাচ্ছে নং রাং রবে বানো খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা দেখেন স্পটে গেছি এবং আপনাদের সহযোগিতাই আপনার এলাকাবাসী সহযোগিতা করছেন আপনারা এই কারণেই আমরা কেসটা ডিটেক্ট করতে পারছি এবং কেসের যে দুজন মূল অভিযুক্ত তারারে আমরা ঘটনার দেখেন 24 ঘন্টার আগেই আমরা তারা অ্যারেস্ট করছি দুজনকে হ্যাঁ তাতে আপনাদেরকে অনেক ধন্যবাদ আপনাদের সহযোগিতা পাইছি আপনারা লিড দিয়েছেন এখন একটা লোক মার্ডার হয়েছে এটার সর্বোচ্চ সাজা হওয়া দরকার তো সাক্ষী টাক্ষী দিতে গিয়ে এলাকাবাসী আমরা কালকে যারা যারা অনেকেই নাম লিখছি আমরা আবার আরো লোকের সঙ্গে কথা কমু আপনারা আমাদের সহযোগিতা করেন আমরা কথা দিতেছি সে যাতে যাবজ্জীবন সাজাপ্রাপ্ত হয় সেই ব্যবস্থা আমরা করে দেবো কিন্তু আপনাদের আমাদের পাশে থাকতে রাখবো ঠিক আছে একটা নিরীহ মানুষের প্রাণ গেছে সে যাতে বিচার পায় তার পরিবারের লোক তার বাচ্চারা যাতে বিচার পায় সেই ব্যবস্থা আমরা করে দেবো আপনারা ফাঁসি দেওয়া ওই তো এটা তো সর্বোচ্চ সাজা হওয়া দরকার সর্বোচ্চ সাজা তো ফাঁসি দেওয়া আপনারা সহযোগিতা লাগবে ঠিক আছে এটা তো এখন যেভাবে লাগাইছেন যে মিয়া সাল থানায় বদর মিছিল আমসাইনি তাকু অজিত যেটা লাংমা সাসলাং মানে হয়েছে বা বুতগৈ উমদা হাকাই টকসার খাইজাগৈ লাংমা সমান ও বিষয়টা নরগে বিন বিহিগ্ন থানাও তুমান ইয়াগুলো তাবসু জরতেই তামতামো কগ্রক খোঁজা জাখা আও বুরিনি বুমঙ্গৈ বত কাইসা কলং কিনি হাই nei jung obo samajo kaisa tini hamia belai siristi khlaikabo karon jung nukung khakangkai busai busano maya nangna nangmani bo o maya no ekdom khlaino khiboi burini bumungoi kaisa kolong kini bumung khlaio bo hai buri rok samajo je tongnai rok engka obono tabuk sugrotoi jengoro thanao sini je buri rok ni committee hoite jung khailega karon obongkha saya tak bini busa buri kunui tongo ni khanao busa buri kunui o busani bo live session thaka session honani ta bo tabu kaisa bini busarong ni bo kepala kaisa kolongko khlai kalang thaka engai busani bo live session kha bini nije sobo live session kha bini busaino bo bo buthari sirga ga bo kaisa jeng समाज नि बिलाय केनो हामिया न मुंतै हाय बुरि रंनो जों समाजक गराक नि साइते गराक माजरा रुइ जों समाजनो गाहाम खलायति सानानि बागै जों बिनि अर बुरि कमिटि नि फायते जों बुरि मियानि सालो जेटा रिता देब्रु माननो थानाव तो जमा यागलो ताबसु जरते या का ना ताबसु जरते साइदमा खा बुथानाय साबो अबतो जों जे ताबु मिडिया नि थ्रुटेना आंखो जे आजाका थाङै नुगुयाखौ आं मिडिया थेके YouTube rogon nugui no saimani no ang kini committee no hoite jeng buri rong ni tabok na buri rong ni social worker saimani hoite jeng thai ora tang nai peka buri rong jakha gagai dakhu jorotei jeng je saima mane buri boshika nei khanao buri no butharo nei tai bini lodi sala bangko je bolai kak smailai tonglai nei jela obo jela borom jakha nei khanao jeng ora thana thai saimangka selani ke para ro kami ro boro lani para kamile ang obo details semia ko rom jakha bu sini saimang ko tabuk nai mathang hoite saimanai mung dokta masalani tamro khaito mung gangkai kisa oro khanamani bishal de borma hne khanawa age contactor kam khaito ne jompoi ni hne kisa khanawa bungni logio tai oini borok boda tonga na om hai kono sonne bungni logio oino borok da tong obo jeng nai mathang ni thekeno saimanai bungni borokni je nai manu hote jeng taksu joroti borok no tuni ni khanaga nai matang theke tamori fudi